Wel, dwi'n falch o ddeud bod y shed ffwr a Phlu nôl o dan ei sang. A dwi'n falchach fyth o ddeud bod y prif stiward yma fo fe heddiw. Paul Williams, neis gweld chi nôl yma. Ie, siwy ti de. Iawn, diolch os ydych chi? Da iawn, diolch. Da iawn. Mae'n hyfryd gweld y shed yma nôl a llon lle o sŵn a bobl a ieir a bob meth ma'n dydi. Odi gleu, wel mae'r shed wedi bod yn wag os 5 mlynedd i wedi gwirth. 5 mlynedd, gymaint anu? Iesgod ar e. A da chi wedi newid i mewn 5 mlynedd? Wel, sa'n bod. Di ni, gwe. Ond chi sydd yn stiwardio, prif stiward, dipyn o waith cadw trefn ar hyn i gyd, siŵr? Wel, odi. O, mae tîm da o foes a merched yn gweithio yma da ni. A chwarae teg, mae i cadw popeth yn lan ac yn deudi ac yn drefnu, wel mae rhaid cael good tîm yn ymwneud. Ie, mae hyn di cyrraedd bore yma ac yn gadael heno wedyn. Odin lenni nawr achos dim ond un diwrnod i wyd e. Ond fel rheol mae'n 2 diwrnod ond mae'r colomenod fori nawr. O, wel ai, so mae'r ieir i gyd yn gadael a colomenod fori, oce. Ond rhaid wneud lot o dini lawr a codi lan pens yn lle ar ein nawr. O, chi wedi cychwyn yn ôl bore heddiw, siŵr? Wel, nawn ni lando. O, na chi. A chi'n angen larwm beth bynnag, mae yna geili ogod yn canu yma. Chi'n codi cym brecwast bob dydd. Ac yn ogystal â stiwardio, Paul, da chi wedi bod yn gystadlu hefyd? Do. Odi wedi. Os mae yna, ble mae'r ceilog bach, mae'r ceilog ostrolop yn un wedi cael cynta, de? Be alwch chi o? Gostroc? Ostrolop. Ostrolop, pan o'n i'n bell ffwrdd. Wedi dod o'r Australia. O, reit. Carden goch am hwnna. Be sy'n gwneud hwnna mor special, te? O, edrych ai bli ar y llun hyfryd na sy'n arno fe. A'r teip o geilog a edrych ar crib y seresians, maen nhw mor gywir, ynddo fe? Ie, yndyn. A dyna beth ydych chi'n chwilio amdano, mae rhaid i'r grib bod yn edrych. Mae'n olwg siarp pan o'n does? Mae rhaid i'r grib i ddilyn y gwddw ground yn deit. So ti moyn e'n dod ôl fan'na yn fflat, mae rhaid efo dilyn y gwddw. A'n edrych yn well. A mae beth wyt ti'n magu wrth y ceilog na yn well wedi. Reit, oce. Oes na alw am geiliog fel na wan i fynd at ieir ar hyd Cymru? Mae hwn wedi bod lawr dim ymhell o ysg yn ddiweddar. Gyda 2 neu 4 o ieir. Iesgob. A ges i gwbl o giwio nôl dar perchenog am cael ei fenthyg e. Watch this space, fydd hynny mewn cawell blwyddyn nesaf. Wyau, falle fydd. Ie, lein bach newydd yna. A dwi'n symud ymlaen fan hyn, mae yna ieir go arbennig, ond hefyd pethau chydig yn wahanol. Silkies yw'r ein, yn fe? Silkies? Ie. Geir maen nhw'n defnyddio yn aml i ori ar wyed. Reit. Dwi'n gweld, achos i fi, ydych chi'n edrych â hynna, os rydym yn disgwyl wy o hynna, na. Wel, gilet ti ddim mwy mas o boi hyn, achos ceilog o e. Mae da ti eir fan hyn i gael. Wel, sori. O'n i'n mynd i checio o dan nhw. Na. A da ni'n symud ymlaen fan hyn, beth sy'n gen i'n mynd te? Whiteley Gorn fan hyn nawr. Mae'r brydiau blynydde yn ôl, o'n nhw'n defnyddio i ddedwi lot o wyau. O, wel i. A mae da ti'r Minorca wedyn, sef y rai sy'n mlaen fan hyn nawr. Mae'r hynna wedyn yn ddedwydwyr da iawn. Wel i. A chi'n meddwl, ydych chi fel teulu, Paul, di bod, ydych chi'n pasio'r llinach mlaen wan, mae'r plant ar mae'r wyr yn cystadlu fo chi hefyd? Odi, Sian yn mwynhau, mae strawi wedi gwir. Ond yn anffodus, di Osian ddim yma heddiw? Nadi, wel mae ar y ca, ond dwi'n teimlo fel wneud llawer. Wel, os di Osian yn gwrando, rysio wella Osian, dyn ni wedi gweld ieir dim ma, maen nhw'n edrych yn wych, felly gobeithio fyddi ni'n well yn fian. Rhaid, dwch ymlaen, Paul, mae gen ni un go arbennig o'n hyn. Y Sioe champion. Pam bod hwn yn champion te, neu yn campwr? O, mae'n dderin a plyfen, edrych ar plyfen, y plif mor deidi. Patrician, a mae'n edrych ar i ore. Pa fryd di hwnna wedyn? Y Brahma. Brahma? Bantam yw wedyn. Reit. Mae rhai mawr dy ti ond y bantam yw. A mae o'n divine Brahma, yn dydi o? Wel, odi heddi. Da ni'n mynd i ganu. Na. Da chi'n ddyn prysur, mae yna wobrau i'w roed. Diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr i ti. Diolch.